A lxir merra fell-awen ar tedwilt-nwen, tadwilt tcerɛit i d-ittuɣalen yal lǧumuɛa, si tura alamma d ttnaṣfa n wass, anda imsefliden, timseflidin-nneɣ zemren ad ɣ-d-siwlen ar sin wuṭṭunen, Ṛṛadyu Tizi Uzzu, amezwaru ilem 26 12 90 41 neɣ ilem 26 12 90 44. Tzemrem ad ɣ-d-tefkem iseqsiyen-nwen icudden ar tcerɛit, ar ddunit, neɣ ar tmetti. Akka ad yili yid-neɣ, si deffir tmacinin, Ɛebdennur Abasan. Aseqsi amenzu, Malika, ɛeslama-inem a Malika. Lxir a ccix. Lxir, lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef yemma. Yemma tesɛa 81 sna di leɛmer-is. Allah ibarek. Ay yesselmek, nekkenti di teḥdayin llant di xemsa. Allah ibarek. Umbeɛd, ay yesselmek, umbeɛd akin sɛiɣ sin n watmaten-iw, yiwen plafur, yiwen yeggra-d d amecṭuḥ gar-aneɣ. Anɛam, aha. Umbeɛd yezweǧ, mi yezweǧ akkenni, umbeɛd tugi-aneɣ tmeṭṭut-is. Teqqar-d keččmemt ar axxam n baba-tkent. Iḥerm-aneɣ yemma-tneɣ, 4 snin aya ur tt-nwala ara deg uxxam-nneɣ. Après, ḥaca ayen ad tt-nẓer deg ubrid. Après, iɛac-d akka 4 snin akked yemma. Tura, ahan, as-iqqar i yemma ad teffɣem neɣ ad ffɣeɣ nekkini. Après, umbeɛd kan, yuɣal ahan yeffeɣ, yewwi tameṭṭut-is, ahan iruḥ, yeǧǧa-d yemma, akka 84 sna i k-qqareɣ di leɛmer-is. Tura nuɣal ar yemma-tneɣ, nuɣal ad tt-nessefqad, ad tt-nqeddec, meqqret di leɛmer meskint. Imi lewḥec tettewḥac. Après ad d-iqqar tura, ad d-iqqar ad kent-sellmeɣ, ad d-iqqar ad kent-ssiwḍeɣ à la justice, muqlet acu d ṛṛay-is daki. Est-ce que netta ara yawin ddnub-is neɣ d nekkenti? Nekkenti s acu i s-nexdem? Tura ad tesleḍ tiririt, ncallah, Malika. Ha? Ad tesleḍ tiririt cwiya, ncallah. Ah, ṣaḥit a ccix, ṣaḥit. Yesselmek, ruḥ di laman. Nɛeddi ar useqsi n Faḍma. Ɛeslama-inem a Faḍma. Alo. Ɛeslama Faḍma, am nsel. Yesselmek. Tura ad k-id-seqsiɣ a ccix. Anɛam. Sɛiɣ lmuckil akked urgaz-iw. Sɛeddi ṣṣber-ik, ur nettemlal ara. Cḥal? Aproblem, aproblem-nneɣ toujours ici. Imawlan-iw ur ẓriɣ ara ayɣer ikerh imawlan-iw, ikerh atmaten-iw. Ur ẓriɣ ara amek ad xedmeɣ. Wagi kan d aseqsi. Ur ẓriɣ d acu i ten-ikreh, ur ẓriɣ d acu i ten-ikreh, ur ẓriɣ d acu. Ulac amek i s-ttebbuɣ ara. Et pourtant, mačči d rriɛa ad s-kerheɣ, ttqadaren, jamais sexṣaren-as-d awal. Anda ten-yeḥwaǧ yettaf-iten. Ur ẓriɣ ara, ma s isem-iw neɣ d acu ẓriɣ. Ad tesleḍ tiririt, ncallah, Faḍma, tura, ncallah. Ad nuɣal ar useqsi n Samiya. Ɛeslama-inem a Samiya. Lxir fell-awen akken ma tellam dinna, Ccix Burbiya. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef wayen akk i txeddmem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen i txeddmeḍ ur D lwaǧeb, ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Ṣṣeḥḥa. Nekkini, aseqsi-inu, Ssawleɣ send iḍelli yiwet n nnuba deg yiḍ di Radio Tizi Ouzou. Comme le mois d'octobre-agi, d ayen yeɛnan, voilà, le cancer du sein, nekk d tamuḍint. Kem-icfu Rebbi, ncallah. Allah yesselmek, ad yecfu akk imuḍan. Umbeɛd, ccɣel nnuba-nni, ccɣel ad teḥkuḍ ayen i k-iqerḥen. Ssawleɣ, ḥkiɣ-d akk taḥkayt-iw akk-nni, d tamuḍint, ḥkiɣ-d akk, en même temps, fkiɣ-d nnaṣayeḥ i tlawin, ilaq ad ḥadrent, ilaq ad, smis, ad dawint dès le début, en même temps, nniɣ-d irgazen daɣen i yesɛan tilawin ihelken, ilaq ad beddent, ad bedden ɣur-sent. Akked daɣen yiwet tmuḍint, daɣen tessawel-d akka, même cas, tesɛa le cancer. Dɣa teḥka-d ula nettat taḥkayt-is. Umbeɛd yiwet teɛǧib-as lḥal, tessawel-d. Tessawel-d ccɣel amzun nekkenti d zzux i nzux nessawel. Nniɣ-as comme quoi, lukan d lebɣi, dès le début ad tesɛut lkuraj tigi. Mačči tura ad tesɛut lkuraj, ccɣel tesblisi-yaɣ s lhedra-agi. Nniɣ-as tagi, tinna n Bwira i ihelken, tin i yesɛan ṣṣber, tin i yesɛan lkuraj, tewweḍ i lmut tuɣal-d, ccɣel nekkenti d zzux i nzux, nruḥ nessawel à la radio. Et pourtant tagi, zeɛma teɣra, tessawal à la radio. Acu ad d-tiniḍ deg wigi, keččini ad thelkeḍ, ad tesɛuḍ ccɣel lehlak Rebbi, akken qqaren, subḥanu, ayen i d-yefka Rebbi, bṣeḥ, merḥba s tikci-ines. Di leɛnaya-k, nhu wigi akk ixeddmen akk akkagi, imuḍan, wellah lɛaḍim, tagi dɣa, nekkini wellah lɛaḍim, iḍ kamel ur ṭṭiseɣ ara, iqerḥen-iyi akk lehdur-nni, ccɣel ur d-nenna même pas isem-nteɣ, ccɣel amzun tɣunfa isem-nteɣ. Tfehmeḍ? Bɣiɣ ad d-tiniḍ, bɣiɣ ad d-nhuḍ wigi ixeddmen akkagi, ccɣel, même tagi ihelken akkagi, wellah meskint attan deg yir ḥala. Wellah, tessawel-iyi-d mɛa ṣṣbeḥ, tettru akken-nni, tenna-yi-d iḍ kamel ur ṭṭiseɣ ara, tesseqreḥ-iyi s lehdur-agi. Vraiment, yeɛni, wellah lɛaḍim, incroyable, Ccix Burbiya. Meḥsub-itt, bɣiɣ ad tt-id-nhuḍ cwiya, est-ce que tagi tesɛa ul neɣ d uzzal i tesɛa? Bɣiɣ, d ayagi, bɣiɣ ad fehmeɣ. Ncallah. Ncallah, a Samiya. Tesla tiririt, ncallah. Ad nɛeddi ar usteqsi n Samir. Aslama-inek a Samir. Salam ɛlikum, aslama a ccix. Aslama a xuya Samir. Lǧumuɛa mubaraka a ccix. Ncallah, amin, ajmaɛin, ncallah. A ccix, nekk yecɣeb-iyi yiwet taluft akkenni. Acu-tt? Sɛiɣ weltma. Weltma-agi, mbeɛd baba d amuḍin, yemma d tamuḍint, mbeɛd nettat tezweǧ ɛla kulli ḥal, ccɣel yeḥya ass-a, asmi s-ikker i wergaz-is, mbeɛd baba-nni ɣucc-itt akkenni, tfehmeḍ amek? Ugadeɣ, akka seḥbiyeɣ baba-nni, a weddi, ya yettmenna, menna, baba-nni yuɣal iɣull-itt, nettat ass-a kan tikwal-as i wergaz-is. Baba-nni d amuḍin, tiswiɛin leɛmer yettaf même pas kra n ddwa. D acu d ṛṛay-ik a ccix, lemsalt-agi, lɛa akka d-sbiṭṭeɣ baba-agi. Ncallah, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ad k-ibarek Rebbi a ccix. Barakallah. Ruḥ di laman, isselmek. Ad nuɣal ar useqsi n Fatiḥa. Aslama-inem a Fatiḥa. Ɛla xir a ccix, lǧemɛa mubarak. Amin, ajmaɛin, ncallah. Sɛiɣ aseqsi a ccix, ur ẓriɣ d aseqsi neɣ d nnaṣiḥ i bɣiɣ. Maɛlic, acu-t? Acu-t? Sɛiɣ tamɣart-iw meqqret i leɛmer. Après, meqqret i leɛmer, teḥwaǧ mliḥ azal, nettat ad ɣ-teb mliḥ s ddwa-nnes, s kullec, mi tezga yir awal, d rregmat a ccix, d nnaɛrat, ur kem-ḥwaǧeɣ ara, axxam-inu, nekk ur sɛiɣ dderya, ur sɛiɣ. Mmi-s diɣ kif kif, mmi-s diɣ d amuḍin. D amuḍin, gezmen-as aḍar-is, ala yir awal, acu i yi-iḍurren a ccix, d yir awal. Tura ḥeṣleɣ amek ara xedmeɣ, ad d-tefkeḍ nnaṣayeḥ. Ncallah. Umbeɛd bɣiɣ ad ruḥeɣ, ur tt-tterfadeɣ ara. Ur tt-tterfadeɣ ara i sin. Akka. Nutni ugin, meqqar ilaq ad nerfu d kemm, d kemm. Umbeɛd nekk ma d-ḍelbeɣ, sɛan mliḥ idrimen. Ak-qqaren ayen tnuḍ ak ayen axxam-inu. Ma tennuḍ lḥaǧa kan axxam-inu. Ṣafi, nekk ur sɛiɣ acemma. Ilaq ad ɛetbeɣ kan. Tura nekk, nekkini, bɣiɣ, ur ẓriɣ ara xas kan ḍelbeɣ lḥeqq-iw. Nekkni ur nelli d iṭṭammaɛen, ur nelli ara, ugadeɣ ass azekka, xaṭer arraw-is déjà ur ttlaɛin ara kulli. Arraw-is weḥd-sen i llan. Ur yejjinin ara, ma weḥd-sen i llan, ma ur yi-ttlaɛin ara, ur zmireɣ ad ttekleɣ fell-asen. Ur ẓriɣ ara, est-ce que ad ḍelbeɣ lḥeqq-iw tura. Bon, est-ce que ttxemmimeɣ ad ḍelbeɣ lḥeqq-iw, ad yi-d-isers axxam, ad yi-d-isers lḥaǧa, ad yi-d-isers axxam, ass azekka ur yi-ssufuɣen ara. Bɣiɣ axxam a ccix, netta mi s-nniɣ ak-yini ih, mi s-nniɣ ak-yini ih, umbeɛd a ccix ttxemmimeɣ ad ruḥeɣ, xlaṣ, ur ṭṭamaɛeɣ acemma. Ncallah, ad tṣalaf ya. Wallah, a ccix, wallah, umbeɛd netta ak-yini, ay d-inin yir awal, yemma-s yir awal, rregmat, yerna yettsawal deg yiḍ, ilaq ad tt-refdeɣ, ilaq ad ruḥeɣ. Aḥemmel ur yi-tḥemmel ara, a ccix. Ad rregmat, ur kem-ḥwaǧeɣ ara, akka, akka. Umbeɛd nekkini a ccix, umbeɛd netta, ilaq diɣ ad ḍseɣ yid-s, ilaq nekkini zgiɣ feqɛeɣ, ilaq ayɣer diɣ ad ḍseɣ yid-s, ilaq nekk ur zmireɣ ara. A ccix, nniɣ-ak-d nnaṣiḥa amek ara xedmeɣ. Ncallah, ad tṣalaf ya yessu-k, ncallah. Ak-iɛin Rebbi, a ccix. Amin, ruḥ di laman. Nɛeddi ar useqsi n Rezqi, aslama-inek a Rezqi. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Nharek mebruk. Amin ajmaɛin, ncallah. Ntuma zada, ncallah. A ccix, nekk sɛiɣ un problème, un uɣbel, tmeṭṭut. Nɛac 15 n sna lwaḥid, d tamemt, terrukuni-ten. Après, bon, yeḍra-d yiwen ccɣel akken, nekkini, kellxen-iyi, wwin-iyi iṣurdiyen, wala ccɣel-nni n les Africains. Wwin-iyi iṣurdiyen, mi asmi kmaṣaɣ ccɣel-nni s l'internet, teɛlem a ccix, tewwi-d, tungaj-i, tɛawen-iyi s iṣurdiyen, terḍel-iten-id deg uxxam-nsen, tezzenz kra n lecɣal n ddheb, tɛawen-iyi yes-sen. Asmi a ccix d lexsara i yellan, twaliḍ d lexsara i yellan, truḥ uxxam-nsen, teḍleb lxula. Nekk, tameṭṭut-agi, ccix, ttḥewwiseɣ ad tt-id-rreɣ, ceyyɛeɣ ar dayen ccix n lǧameɛ i baba-s, yettẓalla akid-s, yugi. Tameṭṭut-agi, mi truḥ xedmen cwiya, surtout yemma-s, texdem la pression bac ur d-tettuɣal ara. Nekk bɣiɣ ad d-rreɣ tameṭṭut-agi, ur s-tt-ssukkseɣ ara, yeɣli-d wanect-agi, s lxuf i teṭṭef la décision, axaṭer ur yeṣṣeḥ, netta terḍel-d baba-s, nekk reḍleɣ-d yiwen, yusa-d yessuter-iyi-d, c'est vrai, yettarra-tt-iyi, yessuter-iyi-d. Après, teṭṭef la décision, truḥ, tdumunda lxula, bɣiɣ ad d-nelhuḍ ciṭuḥ a ccix, s winna. Nekk tameṭṭut-agi bɣiɣ ad tt-id-rreɣ. Nekk bɣiɣ ad tt-id-rreɣ uxxam, puisque ur tesɛi ara ḥetta la problème, la akid-i, la akked uxxam-nni, d annect-agi kan i la problème. Wa ccix, lmecruɛ-agi ad nexṣer a ccix, lukan d lfayda i yellan, est-ce que ad texdem akkagi? Lukan d lfayda i yellan, ur tettruḥu ara. Lxir ay urar. Asmi d lexṣara, truḥ, teǧǧa-yi akka tura qrib 4 mois, deg wasmi truḥ teffeɣ deg uxxam, tkiti axxam. Nekk bɣiɣ ad d-uɣal a ccix, yerna mačči d la famille, ur d-nesker ara ayen ad iɛeddu gar-aneɣ, ad d-uɣal uxxam, ad nkemmel ayen i ɣ-iqqimen. Ncallah. Nefhem-d mliḥ aseqsi-inek, Arezqi. Ad nuɣal ar useqsi n Feryal. Aslama-inem a Feryal. Alu, axir ccix. Axir lɛafiya, axir. Axir. Aslama a Feryal. Ccix, sɛiɣ yiwen useqsi ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif, anɛam. Asmi mecṭuḥeɣ akka cwiya, asmi sɛiɣ 15, 16, ccɣel weɛɛeɣ akka cwiya, mbeɛd tedɛu-yi yemma. Teqqar-iyi-d, ya bu tufiḍ iman-im, akka ccɣel weɛɛeɣ akka ciṭuḥ. Mbeɛd tura mi zewǧeɣ, ḥemdullah, tura yuɣal-iyi akk d leɛqel, akk tura sɛiɣ arraw, mbeɛd llan akka kra wuguren, ttmagareɣ-ten di tudert-iw, mbeɛd ttcukkuɣ ciṭuḥ, qqareɣ-as ama d ddeɛwat-nni n yemma, ama akka, mbeɛd tura bɣiɣ ad ẓreɣ amek ara xedmeɣ. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ad kem-iṣeḥḥa. Yerḥem waldik a ccix. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi. Waldina waldik. Ruḥ di laman. Ad nuɣal ar useqsi n Ɛelǧiya. Aslama-inem a Ɛelǧiya. Azul, a Ccix Burbiya, ǧemɛa mubaraka. Amin, ajmaɛin, ncallah. Tanemmirt f ayen i txeddmeḍ. D lwaǧeb, ncallah. Donc, normalement, vous me connaissez en tant qu'auditrice. Que je réponds à la famille d-isawlen akkenni, c'est moi qui avais appelé. Naɛam, naɛam. Ar nnuba n Sliman Ziani. Nekk ur sliɣ ara nnuba-yagi, bac am d-iniɣ, yeɛni, ama tin i d-isawlen ur sliɣ ara, yeɛni. Ur sliɣ ara, ur ẓriɣ ara, yeɛni, testeqsi-yi-d, semmeḥ-iyi kan, bac kan Ɛelǧiya, bac ad nemsam, akken xaṭer ur sliɣ ara tadwilt. Ala, ad k-d-iniɣ bac ad Maɛlic, bien sûr, bien sûr. Vous me connaissez en tant qu'auditrice. Naɛam. Aql-i ssawaleɣ-ak-d, ur wwiḍeɣ ara nekkini bac ad regmeɣ win ihelken. Je suis une femme croyante, d'abord. Je suis une femme éduquée et j'avais mon père qui avait tombé malade, cancer. Qu'est-ce que j'en ai appelé ? Parce que moi, je les connaissais tant qu'auditrice, pas tant que malade. Une fois, j'en ai appelé à la radio, yiwet seg-sent, fkiɣ-as les conseils de finalement. Mais Ɛelǧiya, ilaq ad nekcem di les détails, teẓriḍ, axaṭer aql-aneɣ, amek i qqaren, tadwilt-agi, tadwilt d'abord tcerɛit, tagi yiwet. Tis snat, semḥ-iyi, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Tis snat, dagi nekkni, ma medden akka d-iweṣṣa, ma yella ḥaǧa akka gar, ilaq ad yili en dehors, c'est tout à fait logique. Tfehmeḍ, tezmer tura ad d-tiniḍ ḥaǧa, ad nernu nblisi flan, tinna ad d-tessiwel ad nblisi, ad yuɣal, ma tagi mačči d tadwilt, yeɛni ad d-yini yiwen acu i yebɣa, même ukan ad yesseblasay medden. Non. Ad iniɣ deux mots. Ah, deux mots, maɛlic, maɛlic, maɛlic. Je ne suis pas une femme d-ireggmen win ihelken. Très bien, très bien, c'est très bien. Acu d-nniɣ? Liman, باختصار. Bani Adam ḍɛif. Ḍɛif, d awal lɛali, d awal lɛali. Donc, liman-nneɣ yettali, yettṣubbu. Swaswa, d awal lɛali, wagi d lḥaǧet d ddin, amr waḍeḥ. Ad nɛeddi ar useqsi n Nadia. Ɛeslama a yelma Nadia. Ɛeḍ lxir a ccix. Axir lɛafiya. Ǧameɛ lbaraka. Amin aǧmaɛin, ncallah. Aseqsi-w amezwaru a ccix, ma ulac uɣilif. Anɛam. Acu ad d-tiniḍ ɣef igad yettẓallan? Xeddmen, ttruḥun ar lǧamuɛa, ttẓallan et tout, mais d wigad, la plupart ttwaliɣ belli d lɛibad-nni, toujours ntafeḍ deg uqemmuc-nsen heddren ḥaca ɣef iḥeckulen, heddren ɣef nnamimat, heddren. Anɛam. Acu ad d-tiniḍ ɣef lɛibad am igad-akini? U aseqsi wis sin a ccix, acu ad d-tiniḍ ɣef ma txeddmeḍ lxir ur k-yettuɣal ara? Hata a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi. Ad nɛeddi ar useqsi n Taseɛdit. Slam a yemma Taseɛdit. Xir fell-awen a ccix. Axir lɛafiya. Sliɣ, la ak-d-iniɣ, ass-nni jida teqqar, ass-nni lǧemɛa tewwi-d Taseɛdit. Anɛam? Ass-nni lǧemɛa tewwi-tt-id Taseɛdit. Tewwi-tt-id? Saɛdin, Saɛdin. Saɛdayen. Allô? Allô? Saɛdin, Saɛdin i d-tenniḍ. Saɛdin, Saɛdin. Lḥut. Après, tewwi-t mbeɛd, asmi tewwi-t, après, iqerra-ines fkan-ten i umcic. Ččan-ten, mbeɛd mi ten-ččan, mmuten-as sin imcac. Mmuten-as sin imcac, ay teqqar tura mi la ddnub, mačči bu ɛemmed i sen-ten-fkiɣ, ɣaḍen-iyi, fkiɣ-asen iqerra-nni ččan-ten, nnig ččan, ḍunneɣ d iɣsan i ten-yenɣan, nɣan-ik. Iqerra-nni i sen-d-fkiɣ. D'accord. Nnig acu lḥel-is amek mi la, Ncallah, ad tesleḍ tiririt, ncallah. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. Akka, ncallah, i d-nusa ar tadwilt-agi wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen, ncallah, deg wass n lǧumuɛa, lǧumuɛa mubaraka, ncallah, ad d-yawin lxir i tmurt, ad d-yawin ccifa s lɛejlan i yimuḍan, ad d-yawin lehna deg yexxamen, ad d-yawin tagmat gar watmaten, gar tisetmatin, u ncallah ad d-iṣubb Rebbi lɣit-ines, yeɛni di yal amkan di tmurt-nneɣ, ncallah. Aseqsi amenzu, Malika. Tehder-d ɣef yemma-s, tenna-d yeɛni tesɛa 81 sna di leɛmer-is, tura balak 84, tesɛa xemsa n tullas, sin n watmaten, yiwen yewweḍ leɛfu n Rebbi, t-irḥem Rebbi, d irḥem akk lmumnin. Amecṭuḥ-nni yezweǧ, iɛac ayen yekteb Rebbi akked yemma-s. Illa, yeɛni, yettawi i wakken tiyessetmatin-is ad ruḥent ad d-walint yemma-sent. Yeɛni, wagi i d aseqsi-ines. Mbeɛd, cwiya cwiya, yuɣal ugur-agi meqqer, yuɣal yeffeɣ mmi-s-agi neɣ gma-sent seg uxxam, yeffeɣ, nutenti uɣalent ar yemma-sent i wakken ad tt-refden, i wakken ad ilin yid-s. Tenna-yak tura yebɣa ula balak ad iruḥ ar la justice, ad iḍleb lḥaǧa n lḥeqq, lḥaǧa n trika. Tamsalt-agi d tamsalt daymen icudden ar ṛṛaḥim. Ṛṛaḥim, xaṭer d iẓuran, d idammen, tamezwarut ur ilaq ara amdan ad iruḥ ar la justice ɣef temsal-agi. Ilaq ad tt-ifru daxel n uxxam, ad d-ijmeɛ tawacult, tawacult tameqqrant, ad d-yawi leɛmum, ad d-yawi atmaten, ad d-yawi tisetmatin, ad d-tawiḍ ɛemti-k, ad d-tawiḍ balak même lexwal, merra merra zemren ad d-kecmen ma yella llan widak yeɛni yesɛan amekkan, ttqadaren-ten di twacult. Akkagi ilaq ad ifru lamer am wagi. Ur ilaq ara yeɛni ad s-nkemmel. Ilaq ad yili awal, xaṭer qqaren-ak acu iferrun lmuckil ukk d awal, awal iferru awal. Tura yella wawal, yella yeɛni ugur, yella yiwen bu problème gar tayemmat akked yessetma-s, akked yessi-s, akked mmi-s, gar-asen daɣen, ilaq ad d-nejmaɛen. D wagi d leḥlul. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad d-tafeḍ amek ad tefruḍ tamsalt, ma yella ur tt-id-terriḍ ara ɣef ṭṭabla. Tis snat, ma yella yiwen iweɛɛer annect-agi, ad iwali lɛibad lɛali. Tis tlata, win iwalin ugur, ilaq ad d-yerr aḍar. Ilaq ad d-yas i wakken ad ifru tamsalt. Ma yella teffeɣ i twacult, ad d-tawiḍ limam, ad d-tawiḍ win yeɣran ccariɛa lislamiya, win yeɛni medden ttqadaren-t, win yeɛni awal-is yeɛni ttaɣen awal-is. Akkagi llan xeddmen zik Leqbayel, ferrun timsal s daxel, neɣ ttawin-d lmacayix i yessnen, i yesɛan tacerɛit, i yesɛan leɛqel d lmeɛqul. Akkagi ad texdem, u ad teṣber, ur trennu ara Malika, amek i qqaren tura, i wugur-agi mliḥ, zzit i times, i wakken ad tedɛu Rebbi sebḥanu, i wakken ad tt-iɛawen, ad tizmir, i wakken ad d-tejmeɛ akk tawacult, ad d-taf amek ad tefru, u bla ma gezmen idammen. Faḍma d ugur nniḍen akked urgaz-is, yeɛni wagi tenna-d yekreh la famille-ines, la famille yeɛni tmeṭṭut-is, u nutni ḥemmlen-t, ttqadaren-t, netta yeɛni yesɛa ugur akked-sen, acu yeɛni d-yenna ccreɛ deg wannect-agi. Tamezwarut, ur ilaq ara amdan ad yekreh tawacult n tmeṭṭut-is, asmi tt-id-ixtar, yextar-itt-id axaṭer yeɛni yebɣa ad yexdem tawacult akked twacult-is. Asmi yezweǧ, tawacult-is i yellan, asmi yexdem ɛeqd zzawaj, d baba-s i yellan, d ɛemmi-s, d teqcict i yellan. Asmi yexdem lfatiḥa kif kif, asmi xedmen tameɣra kif kif, asmi ama d lqerḥ, ama d lferḥ, tawacult n tmeṭṭut ad tili. Di ddin-nneɣ ur nezmir ara nekkni yakk ad nehḍer ɣef twacult n tmeṭṭut. Ula ma yili ugur n ṣṣeḥ, thedreḍ kan akked tmeṭṭut-ik, wakken ad d-tafeḍ amek ad tefruḍ. Ur tejbadeḍ ara baba-s, ur d-tejbadeḍ yemma-s, wagi ḥram wagi. Ama din ad truḥeḍ tḍelmeḍ imdanen ur yellan ara d tama-k. Ad truḥeḍ tḍelmeḍ widak yeɛni ibeɛden. Wagi ur ilaq ara, ur yeǧuz ara. Ama ad tkerheḍ, ddin-nneɣ yeqqar-d ur tkerheḍ ara imdanen. Tzemreḍ ad tkerheḍ les actes, kra n lafɛal, kra n lafɛal ur ilaqen ara. Walakin lɛibad azekka ad itub. Amdan-nni ad yeǧǧ ayen n dir. F annect-agi amdan ur yesɛu ara, yeɛni lɣel, lbeɣḍ, lkurh deg wul-is. Ilaq ad yili wul-is yeṣfa. Ilaq ad idɛu Ṛebbi sebḥanu, ad s-ikkes ayen n dir. Donc, tura tameṭṭut-agi ad d-isawlen, ad tehder akked s ttawil, s leɛqel, Faḍma, akked urgaz-is, u ad s-tini belli tagi d tawacult tameqqrant, ur nezmir ara ad negzem, xaṭer ula d dderya-nneɣ, lexwal-nsen, d la famille, d tyemmat. Ɣef annect-agi, ur ilaq ara, ur yeǧǧuz ara. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d yemma-s n tmeṭṭut-ik azekka jida-s awla n lɛemma, lexwal sɛan amekkan-nsen, ur ilaq ara amdan ad ten-innal s wawal, yeɛni iɛewjen neɣ ad ten-ikreh, ila ɣir dalik. Akka d-iweṣṣa ddin. Ilaq daymen ad nettḥezzib ɣef lḥaǧa d-yasen ar zdat. U tedɛu Ṛebbi sebḥanu wakken ad d-yehdu ulawen. Qqaren-ak axaṭer-nni ma yella, yeɛni, ṣfan wulawen, ad cebḥen wudmawen. Ça veut dire, yeɛni, tzemreḍ ad temlileḍ akked yiwen. Mi ma yella ugur akkagi, lkuṛh, lbuɣḍ, lbeɛḍ, nneḥs deg wulawen, iwɛer amdan i wakken ad twaliḍ en face. Seqsi n Samiya, thedreḍ, yeɛni, ɣef akka, ɣef nnaṣa'iḥ, ma yili yehlek yiwen, neɣ ma yili yenṭer, neɣ ma yili ibtala-t Ṛebbi sebḥanu, u terna tsawel-d tani Ɛelǧiya ɣef nefs lmewḍuɛ, le même sujet. Tamezwarut, yeɛni, nekkni ur nesli ara sujet-agi, donc ur nezmir ara ad nekcem acu d-yenna wagi, acu d-yenna wihin. Tagi d tamezwarut. Bac ur nettḍlam ara amdan, ur nettḍlam ara la win i d-isawlen, wala win i d-yerran, la win, tagi d tamezwarut. Tis snat, ilaq ad nẓer belli ddin-nneɣ, ddin ur yettefḍaḥ ara akka imdanen akkagi, neɣ ad d-yini keččini thelkeḍ ccah deg-k, neɣ kemmini tettzuxxuḍ, neɣ kada, surtout ma yili l'antenne akka. Ur yeǧǧuz ara wagi. F ayɣer? Axaṭer anwa i iḥemmlen lfaḍa'iḥ irkelli d cciṭan. Wagi yeɛni bisifa ɛamma, yeɛni mačči ɣef Samiya, mačči ɣef Ɛelǧiya. Wagi d nnaṣa'iḥ i lmumnin merra, ma d-fken tamsalt bla ma jebden-d amekkan, neɣ alamma anda ur tettnaleḍ ara amdan, maɛlic, zemreɣ ad d-awiɣ awal, gal d lǧameɛ, lǧameɛ-nni ssneɣ, ttruḥuɣ ɣer ɣur-s, neɣ d aɣerbaz, neɣ wagi nezmer d amekkan. Mi yella yebɛed, la. F ayɣer? Axaṭer llan laḥasis, yella amu neqqar nekkni nnefs-agi n lɛebd mukarrama, mukarrama, Ṛebbi d-iqqaren akkagi: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Nekkni, yeɛni, tanefsit n umdan, daymen il faut ad tt-nrespekti, même ukan ad tili tura d lmunafiq amdan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur yelli ara yettnal lmunafiqin di lkarama-nsen, ur la yettnal iwdayen, lmucrikin, lkuffar. Abadan, illa yeqqar-d belli ayen akkagi xeddmen d ccirk, ur laqen ara. Matalan, ad d-ini wagi d ḍḍulm. Ṛebbi iḥeṛṛem ḍḍulm, ad iḍlem amdan. Atan acu yellan. Ama zzux-agi irkelli, ṭebɛen amdan daymen ilaq, ma yella yebɣa ad d-ifk nnaṣiḥa, yelha ad tt-id-ifk iman-is, ad tt-id-ifk i wiyaḍ. Wa d-ini, amek yella yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yeqqar-d belli ulac win, yeɛni, ixuṣṣen ara, ulac win, yeɛni, ur ḍɛifen ara, ulac win ur yesɛan ara, yeɛni, laxṭa, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون, wala, yeɛni, bṣifa ɛamma, amdan daymen ad yuraɛi laḥasis n wiyaḍ, yuraɛi. Yiwwas Limam Cafiɛi, yenna-yasen: ma yella tebɣam ad yi-d-tefkem nnaṣiḥa, ur yi-d-ttakkem ara nnaṣiḥa d tama imdanen, yenna-yasen: axaṭer tinna d lfaḍiḥa, u ma yella tefkam-iyi-d lfaḍiḥa, nekkini ur ttaɣeɣ ara awal, ula ma yella tesɛiḍ lḥeqq, ur ttaɣeɣ ara, ur ttawiɣ ara acu d-tenniḍ. Wagi d Limam Cafiɛi, وما أدراك, anwa i Limam Cafiɛi. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d: ما بال أقوام، ما بال أقوام يعملون كذا وكذا. Bla ma, yeɛni, yefka-d ismawen, bla ma yenna-d d keččini, neɣ d wihin, neɣ kada, xaṭer wagi yettawi-d ala lbeɣḍ deg wulawen. U nekkni, ncallah, tadwilt n tcerɛit s lxuṣuṣ, d tadwilt, yeɛni, i d-yettawin asirem, d tadwilt i d-yettawin nnaṣa'iḥ i yimdanen, i d-yettarran amdan ar ubrid, i d-iqqaren belli ulac amdan ur iɣelḍen ara, i d-iqqaren belli amdan Ṛebbi sebḥanu iḥemmel-it ula ma yeɣleḍ, ma yuɣal-d ar ɣur-s. D wagi i d le but, iswi n tedwilt-agi n tcerɛit. Samir ihḍer-d ɣef letma-s, yenna-d belli nekkini sɛiɣ baba, sɛiɣ yemma helken d imuḍan, u letma-agi tezweǧ, tesɛa argaz, tesɛa idrimen, yeɛni tettak-iten kan i urgaz-is, tettaɣ-as-d ṭunubilat, kada, alors que baba yeḥwaǧ ama d ddwa, ama win ibedden fell-as, ama as-d-taɣeḍ taɣawsa, ama. Tura, tamezwarut ur nezmir ara ad s-nini i letma-s, Ula qqar ad tbeddeḍ ɣer urgaz-im. Wagi, ma miqagi d lahl-ines, d winna d amezwaru, attan deg uxxam-is, lameɛna la ifraṭ wala tefriṭ. Ma yella yekfa-tt-id Rebbi, ad truḥ ar baba-s akked yemma-s d lwaldin. Urgaz ur ilaq ad imneɛ annect-agi ɣef tmeṭṭut-is. Lwaldin, amdan ad ten-iɛawen. D lwajeb, iḥsan. Rebbi sebḥanu i d-innan akka, وبالوالدين إحسانا. Ama tzewǧeḍ, ama ur tzewǧeḍ ara. Lwaldin, lwaldin, lwaldin. Kullec atan din. Amek qqaren imezwura, amek i d-qqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lǧenna attan ddaw, yeɛni, iḍarren-nsen. Lǧenna attan di ṭṭaɛa-nsen. Rriḍa n Rebbi sebḥanu s rriḍa n lwaldin. Lwaldin, ama amdan yezweǧ ama ur yezwiǧ ara, ad ibedd fell-asen. Lameɛna ur yettaǧǧa ara axxam-is, ur yettaǧǧa ara dderya-ines, ur yettaǧǧa ara, amek i qqaren akkagi tura, tameṭṭut-is, neɣ tameṭṭut ur tettaǧǧa ara argaz-is, ur tettaǧǧa ara dderya-ines. Wagi d lwajeb, axaṭer-nni tani ula d wagi d lwajeb, wagi d lwajeb. Fac-agi amdan ur nezmir ad s-nini xdem wa, xdem ara wa, neɣ xdem wa, eǧǧ wihin. Abadan. Rebbi iweṣṣa-d ɣef annect-agi, iweṣṣa-d tani ɣef dderya. Ɣef dderya akked tawacult-inek. Yenna-d ilaq ad tbeddeḍ fell-asen, ad tṣerfeḍ fell-asen, ad t-id-tekkseḍ deg ubrid n dir ma yella, yeɛni, ḥujen, kkes-iten-id. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Kkes-iten-id, yeɛni, tagi d lmes'uliya, كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول أو من يقوت. Ddnub ameqqran, ma yella tḍeyyɛeḍ dderya-inek, neɣ argaz-ik, neɣ tameṭṭut-ik. Lwaldin atan d Rebbi sebḥanu i d-iweṣṣan fell-asen, u Nnbi iأكد annect-agi, yeɛni أقر وأكد ɣef ṭṭaɛa, ɣef الإحسان إلى الوالدين. Fatiḥa tehḍer-d ɣef temɣart-is. Tenna-d, yeɛni, la tettḥwiǧi ddwa, tehlek, teḥwiǧi win ay yeqqimen akked-s, tesɛa mmi-s yehlek tani, yeɛni, kina qrib beddeɣ fell-asen, lameɛna, yeɛni, ala ddeɛwat n ccer, ala, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, iles-ines d amencar, tura yiwen ma ixeddem lxir, ad iṣber. Ad iṣber i lxir. Xaṭer Rebbi sebḥanu ad d-yerren lxir-nni. D Rebbi sebḥanu ad ibarken di tudert n umdan ixeddmen lxir. D Rebbi ay ibarken deg idrimen n umdan ittṣeddiqen. Mačči d imdanen. Imdanen, ama ttilin akka, ama ur ttilin ara, xdem lxir u ṣber ɣef ccer-nsen. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ixeddem lxir i widak, yeɛni, ur s-ttilin ara, i widak, yeɛni, ijehlen, i widak ikefren, u nutni ttergimen-t, u nutni qqaren-as keččini kada u kada. Netta yella yeqqar-asen: اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Yella yeṣber fell-asen. Yeqqar-as Rebbi ma bɣan ad ten-snegreɣ, ad ten-snegreɣ yakk amek llan, yeqqar-asen ala. Bɣiɣ ad d-ffɣen arraw-nsen, ad tebɛen awal-ik ya Rebbi sebḥanu. Idan ad s-nini Fatiḥa, tenna-d acu ara yi-d-tweṣṣiḍ, tt-id-nweṣṣi ad texdem lxir, ad teṣber, u ad tedɛu Rebbi sebḥanu ad iferrej fell-as. Ad nuɣal ar useqsi n Rezqi. Ihḍer-d ɣef wugur i yellan gar-as akked tmeṭṭut-is. Yenna-d nɛac 15 n sna seg wassen, yeɛni am tamemt gar-aneɣ, ala lxir i yellan. Mbeɛd, kecmen-d yiwen n wugur deg idrimen, anda ruḥen ad xedmen lḥaǧa, mbeɛd tusa-d lexsara, nekki selfeɣ-d, nettat tself-d, mbeɛd d wagi d-yesṭerḍqen tawacult-agi. D idrimen n wugur. Mbeɛd nettat truḥ s axxam n yemma-s, neɣ axxam n yimawlan-is, tura atan tebɣa ad teḍleb lxulɛ. Lxulɛ lmeɛna-is ad teḍleb s lqaḍi, s juge de paix, wakken ad s-ibru, ad s-tini atan nekkini yella wugur, ilaq ad yi-tebruḍ. Xaṭer argaz yugi. Tura ukan d lebɣi ṣṣulḥ i yelhan. Ilaq ad nruḥ ar ṣṣulḥ, ulamma yella d ugur ameqqran. Rebbi sebḥanu yeqqar-d: إن ير الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا. Yeqqar-d كذلك: إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما والصلح خير. Yeqqar-d qqimem ɣef ṭṭabla Ur tthuddum ara tawacult. D cciṭan i iḥemmlen ad ihudd tawacult, ad ruḥen, yeɛni, amek i qqaren, argaz ad iruḥ seg ubrid-agi, tameṭṭut ad truḥ s wagi, u dderya ad tili gar wagi akked wagi, avec des problèmes psychologiques, avec lɛuqad nnefsiya, ad uɣalen ar les psychologues, ad uɣalen ad ttḥewwisen ɣef l'imam, ɣef ccix, ad perturbin, yeɛni, di leqraya, ad iruḥ uxxam-nni n ṛṛeḥma, axxam-nni n lehna. Anwa i yebɣan ad naweḍ wanect-agi? D cciṭan. Ilaq idan ad d-rren tamsalt-agi, tawacult. Ad ruḥen ad s-inin, ur tthuddu ara tameṭṭut axxam-im, uɣal ar dderya-inem, uɣal ar urgaz-im, wagi d cci n ddunit. Cci n ddunit ass-agi yella, azekka ulac-it. Uɣal, madam ulac un vrai problème gar-am akked urgaz-im, ilaq ad tuɣaleḍ. Nekk akkagi ad nweṣṣi, u tayemmat akka ilaq ad tweṣṣi yelli-s, ur s-teqqar ara qqim dagi deg uxxam-im, deg uxxam imawlan-im, abadan, ad s-tini ruḥ ar uxxam urgaz-im. Ruḥ jmeɛ-d tawacult-inem. Aseqsi n Feryal. Tenna-d asmi sɛiɣ 15 n sna di leɛmer-iw, yemma tella tdeɛɛu-yi s ccer axaṭer lliɣ weɛreɣ. Ccer-agi tura akkenni armi meqqreɣ, tura rseɣ, yers lmux-iw, rekdeɣ, yuɣal, yeɛni, iṣebb-d Rebbi fell-i leɛqel, lmeɛqul, xedmeɣ axxam, zewǧeɣ, tura merra merra ttilin wuguren, est-ce que d ccer-nni? Abadan. Abadan, telliḍ mecṭuḥeḍ, 14, 15, deg uxxam, tayemmat teddu akkagi, ncallah ulac, wagi la. Wagi d uguren i d-ittilin, amdan ma yezweǧ, ad yesɛu dderya, ad d-tteffɣen kra des petits problèmes akkagi irkelli, ulac tawacult ur sɛan ara, u mačči d ddeɛwat n ccer i d-ittawin annect-agi, d ayen kan, ayen kan ad yesɛu, anwa i s-ihwan yella, akka, il faut les gérer. Faut les gérer s ttawil, yiwet yiwet, ad ruḥen, ncallah, ur sɛan ara akkelli, ur cudden ara akkelli ar ddeɛwat n ccer-agi, abadan. Ur teḍlimeḍ ara, telliḍ mecṭuḥeḍ, am irkelli arrac, tullas timecṭaḥ, y a pas de problème deg wacay, abadan. Ɛelǧiya, nǧaweb-d, yeɛni, nenna-d acu i nwala, tefka-d, yeɛni, tenna-d belli nekkini, yeɛni, ur qsideɣ ara bac ad jerḥeɣ win ihelken, abadan, u mačči bac kan ad d-iniɣ wa yettzuxxu neɣ wagi, la, jamais, ur sɛiɣ ara kan nniya, ula nekkini ɛaceɣ di tudert-iw, yeɛni, win ihelken, win yemmuten, win kada, donc ur sɛiɣ ara nniya deg wannect-agi. Nekkni, donc, d wagi i nebɣa akka, lmumen akka, tenna-d nekkini ttẓallaɣ, u nessen-itt, tessawal-d ar dagi, ula d Ɛelǧiya, ssawalen-d irkelli, s lxuṣuṣ ar tedwilt-agi n tcerɛit. Donc, ala lxir, ncallah, i yellan, ama tamezwarut-nni i d-isawlen ɣef wugur-agi, ama Ɛelǧiya. Ncallah, ala lxir i yellan, c'est un malentendu kan, d Samiya, voilà, Samiya isem-is. Donc, atan nenna-d, ncallah, ala lxir i yellan. Ad nuɣal ar Nadiya. Nadiya tehder-d ɣef d ayen i tettwali. Tettwali amek i qqaren akkagi tura, kra ttẓallan, ttruḥun ar lǧumuɛa, sexṣaren, xeddmen nnamima, heddren ɣef yimdanen, lɣiba, skiddiben, tura bac ad d-nini la majorité, ala, c'est pas un sondage ad nexdem nekkni. Llan akka, wagi n ṣṣeḥ ula d nekkni daymen neqqar-d ddin lmuɛamala, ddin d laxlaq, ddin d ladab, ddin d win yettaṭṭafen imi-s. Akka i d-iweṣṣa Rebbi sebḥanu. D win yeɛni isusmen aṭas. D win ma yella ihḍer-d ad d-yawi lfayda. Amek i qqaren Leqbayel zik, ncallah awal-nneɣ d lfayda. Akka xaṭer-nni i tturebban ɣef ddin, ddin n lejdud, ddin n lmacayix imezwura, ddin yeɛni wigad i d-iffɣen s tmeɛmarin, wigad yeɛni ifkan tudert-nsen i wakken ad issinen awal n Rebbi sebḥanu. Widak yeɛni tebɛen abrid n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ḥemmlen seg wul. Tebɛen, xedmen akk ayen iwaɛan, ayen izemren, ayen issnen. Ɣef wacu i nekkni ilaq ad nuɣal ar ladab-agi, ad nuɣal ar laxlaq-agi, ad nuɣal ar lḥaǧa yesdukkulen, ad nuɣal ar ṣṣber-nni sɛan imezwura, ad nuɣal ad neǧǧ yeɛni tiberkanin-nni timeqqranin, tixnunisin-nni timeqqraḥanin, ad nuɣal yeɛni wakken ad neǧǧ akk ayen n dir, ad neṭṭef deg wawal n Rebbi sebḥanu, ad neṭṭef di ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mačči d aqendur i d ssunna, mačči d tamart, mačči d lumuṛ-agi d-yettbanen. Ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d laxlaq-ines i yellan, s winna i t-id-icekker Rebbi sebḥanu, yenna-yas: "وإنك لعلى خلق عظيم." Yenna-yas a Nnbi, laxlaq-inek meqqren, laxlaq-inek mačči d yiwen, mačči d sin, tesɛiḍ ṛṛeḥma, tesɛiḍ lɛafu, tesɛiḍ ssmaḥ, tesɛiḍ, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ṣṣber ameqqran, tesɛiḍ, yeɛni, ṣṣifat timeqqranin. S wannect-agi d-icekkeṛ Ṛebbi sebḥanu Ṛṛasul Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Atan acu ad d-nweṣṣi nekni. Wagi i tiririt ɣef useqsi amezwaru n Nadiya. Aseqsi wis sin, tenna-d win ay ixedmen lxir ur s-d-ittuɣal ara. Wagi d Ṛebbi sebḥanu wa taɛala, nezwar-d awal. D Ṛebbi i d-ittarran lxir. Ur nettraǧu ara nekni lxir ansa d-yas. Ad s-nini nexdem-it ɣef udem-ik ya Ṛebbi. Lxir-agi nexdem-it, kečč-nni i yeẓran anda yella lxir ad d-terreḍ, ama di ddunit, ama di laxert, ama d asebɛed n imcumen fell-aneɣ, ama d ccer ad tesbeɛdeḍ, ama d lxir ara d-tefkeḍ, ama ad t-id-tefkeḍ ɣef dderya-nneɣ, ama wagi anef-as i Ṛebbi sebḥanu. Ad nuɣal ar useqsi n Taseɛdit, tehḍer-d ɣef jida-s, tenna-d tefka aserdin i yimcac, yeɛni mmuten, ad testeɣfer Ṛebbi sebḥanu. Ad testeɣfer, ur tɛemmed ara, u yiwen ad yerr ddehn-is mliḥ, ma iwala belli yezmer ad d-yawi lmaḍerra i yiɣawsiwen-agi irkelli, ama d imcac, ama d iqjan, ḥaca ssamɛin, ama ḥaǧa yettṛebbi irkelli, il faut faire attention, d lmes'uliya, c'est une responsabilité, hein. Yiwen ma yeɣleḍ, ad yesteɣfer Ṛebbi sebḥanu, yezmer ad iṣeddeq u Ṛebbi ad s-isemmeḥ, ncallah. Ad nuɣal ar uḥric wis sin, ad neṭṭef kra, ncallah, iseqsiyen-nwen, ncallah. Aseqsi amenzu deg uḥric wis sin, Tiziri. Aslama-inem a Tiziri. Bɣiɣ kan ad ccix, ma ulac uɣilif. Anɛam. Ulac uɣilif a Tiziri, ulac uɣilif. Anɛam. Numéro n ccix, tid numéro-inek leɛnaya-k. Am t-id-fken berra usaweḍ, ncallah. Ad nɛeddi ar useqsi n Karima. Lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir a Karima. Jemɛa mubaraka, ncallah. Amin ajmaɛin, ncallah. Bɣiɣ ad k-in-sɛeddiɣ, bas sɛiɣ kra iseqsiyen. Anɛam. Allô. Anɛam, am nsel, am nsel. Aslama-inem. Lxir. Axir lɛafiya. Axir lɛafiya. Am nsel, am nsel. Anɛam. Anɛam, ak lxir, si Tizi Wezzu i n-ssawleɣ. Tizi Wezzu, Allah ibarek, anɛam. Iwa, di temgerṭ-ik, sɛiɣ ciṭuḥ n les problèmes ɣef lmelk n baba. Nella di xemsa, mmut tlata, neggra-d di snat, tura, amek, meḥsub ara s-nexdem, ma zemren ad awin warraw-agi deg ssma, neɣ ur ttawin ara. Akka, akked leɛmum-iw, tura dham-iw ur d-dhimen ara, ma d arraw-agi n weltma meḥsub bɣan ad awin. Snat sɛant ddaya, yiwet ur tesɛi ara. Tura bɣiɣ ad yi-d-terreḍ s lǧawab, ma sɛan lḥeqq ad awin, ad sen-fkeɣ, ama, yeɛni, ɛawed-iyi-d lmelk-agi n baba-m, akka. Axaṭer lmelk-agi n baba. Naɛam. Aql-i nekkini d mmi-s ɛemmi i yuɣen. Mmi-s ɛemmi i yuɣen, bniɣ deg wayla n baba akka, xeddmeɣ. I baba-m acu i d-yeǧǧa, acu yeɛni, lwarata, wiyaḍ, wiyaḍ? Amek? Sel-iyi-d, wagi kan i d aseqsi-inem, wagi kan i d aseqsi-inem? D lexla kan i d-yeǧǧa, d lexla. Maɛlic, wagi kan i d aseqsi-inem. Ah, dagi d aseqsi-inu, a ccix. Siwel-aneɣ-d si berra, berra, iwakken ad nefhem mliḥ, mliḥ, parce que tamsalt n lmirat ilaq ad nefhem mliḥ. Ad m-nefk nimiru, ncallah. Ad nɛeddi ar useqsi n Ḍrifa. Ɛeslama-inem a Ḍrifa. Xir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, sɛiɣ usteqsi. Acu-t? Lɛalem d iḥyan, meɛna. Maɛlic, maɛlic. Uqbel Remḍan, diri-d lɛebd n ccher. Après, mbeɛd, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib. Sɛiɣ 15 yum n retard. Mbeɛd mi ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, nniɣ-as efk-iyi-d ddwa, ad ruḥ. Mbeɛd mi bdiɣ ddwa-nni, après truḥ-d, ur teqɛid ara am akken tella kul ass. Kemmel, a Ḍrifa. Acu aseqsi? Ccɣel ur teḥbis ara. Nekk ma ṣaha Remḍan, deg uma teḥbes. Deg uma teḥbes, après yeḥbes, mi yeḥqen sdayen. Ur teḥbis ara, acu, mačči am akken i tt-sɛiɣ kul ass. Ccɣel di lefḍan kan akka, ur teqɛid ara. Mbeɛd mi sliɣ-as i ccix, yenna-yi-d tin, ur ma teḥbis ara. Ɣef sdayen, ad tkemmel ama tesɛa 10 yam, 10 yam tasawent, ad tettkel ɣef Rebbi, ad tdewwec, tuẓum. Après xedmeɣ akkenni. Après uẓameɣ 10 yam, akken i uẓameɣ, u ccɣel ur zdigeɣ ara. Ad tenqel. Nettḥasaf, aseqsi n Ḍrifa, yella igezzem. Lameɛna nefhem-it, yeɛni, akkagi. Nefhem-it, yeɛni, biṣifa ɛamma. Ad nɛeddi ar useqsi aneggaru, Zeǧǧiga. Xaṭer d-yeqqim ara lweqt, qqiment 5 dqayeq. Ɛeslama Zeǧǧiga, ɛeslama. Lxir, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Anɛam. Anɛam, ulac uɣilif, aseqsi-inem. Ɣef yemma, ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah, bi reḥmatihi lwasiɛa. 85 sna di leɛmer-is, mi d-aɣli di lehlak, mi tenṭer di Remḍan, i tenṭer. Anɛam. Tella tettuẓum, texdem, tettuẓum, tettṣeddiq, teḍfer akk abrid n Rebbi irkelli. Mi d-aɣli di lehlak di Remḍan, tečča, tesma, tehlek, ur tuẓam ara. Netta terra-d s lexbar, ur tenṭer ara, yeɛni. Mi yekfa Remḍan, i teṭṭef leɛfu Rebbi. Anɛam. Mbeɛd tettru kan, tettru kan, ayɣer ur tečči Remḍan, ayɣer ur tuẓam ara, nekkni nwala-tt ur tezmir ara ad tuẓum, tenṭer. Mbeɛd steqsaɣ, nnan-d ma tettuẓumeḍ i lwaldin-ik, ad yaweḍ. Anɛam. Nekkini din din, uẓameɣ ɣef 20 yum, uẓameɣ ɣef letniyen akked d lexmis. Dɣa kan i d-iniɣ ma ṣṣeḥ ttaweḍ-asen akkagi, ad kemmleɣ 10 yam i yi-d-iqqimen. Tesleḍ tiririt, ncallah. Wagi d aseqsi-inu, a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad iḥudd Rebbi fell-ak. Kem iṣeḥḥa Rebbi, ruḥ di laman. Nuɣal ar iseqsiyen-nwen, aseqsi amezwaru d Karima, yella ɣef trika, ɣef lmirat, ɣef lwarata, wagi ur nezmir ara ad nǧaweb alamma neẓra lwarata ay yettekkin di lḥaǧa ad d-yeǧǧ lmerḥum, i wakken ad nizmir ad nfeṣṣel deg-s, i wakken ur nettḍlam ara amdan. F annect-agi, ncallah, ad d-ɛawed, ad d-siwel, i wakken ad nẓer widak, yeɛni, yettekkan di trika-yagi. Aseqsi n Ḍrifa, tehḍer-d ɣef umi neqqar lɛada ccher. Lɛada ccher-agi, lɛada, yeɛni, tmeṭṭut. Neẓra belli tameṭṭut n ṣṣeḥ, di ddin, ma tili s lɛada, ur tettuẓum ara, ur tettẓalla ara. Wagi atan d ayen ibanen. Mbeɛd Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen taẓallit ur tesseɣram-itt ara, xaṭer tesɛa lweqt. Donc, ur tesseɣram ara taẓallit. Ini-as, ama Remḍan, tesɛa aseggas ad teɣrem-it. Yeɛni, tameṭṭut, taẓallit ur tesseɣram ara, ma d Remḍan ad teɣrem-it. Yeqqim-d tura, merra merra, tameṭṭut tezmer ad tesɛu ugur, anda lɛada n ccher ad texleḍ fell-as. Tamezwarut, ilaq ad twali ma yella d idammen n lǧerḥ, mačči d lɛada. Ad tuẓum, tameṭṭut. Wagi la première règle. Ma yella d idammen i twala izeddigen, wagi d lǧerḥ, ad tuẓum. Tuẓum, ad tẓall. Ma yella yexleḍ fell-as, ur tezmir ara ad teɛqel, ur tezmir ara ad tẓer, ad twali acḥal i tseɛɛu lɛada-ines. Gal 7 ayyam, ibeddu, yekfu da, ad teṭṭef 7 ayyam. Yeɛni ad teṭṭef lɛada i tella tessen tameṭṭut. Tagi, wagi d lamer wis sin. L'amr wis tlata, ma tella terna yiwwas neɣ yumayen, twala belli tcukk, twala belli la, wagi d lɛada i ikemmlen, ikemmel yiwwas neɣ yumayen, mbeɛd tezdig ad teḥbes. Gal 7 ayyam, terna yiwwas neɣ yumayen, gal 9 ayyam, lɛada ad teḥbes akkenni, ayen i d-yusan après, mačči d lɛada. Ad tuẓum. Anda, yeɛni, tameṭṭut tcukk kra wussan, tuẓam-iten, nettat balak tella di lɛada, ad teɣrem. D aya yellan deg-s. On va pas compliquer lḥala. Gal ad tɛawed yiwwas, neɣ yumayen, neɣ 3 ayyam, ussan n Rebbi aṭas, ad ten-tɛawed, ad teɣrem anda i tcukk, i wakken ad nekkes ccekk s lyaqin. Xaṭer mi qqaren: لا يزول الشك إلا باليقين. Zeǧǧiga tehḍer-d ɣef yemma-s, yerḥem Rebbi subḥanu, i yewwḍen leɛfu Rebbi, mi tella tesɛa 85 iseggasen, tella d taxewnit, yeɛni tella tbedd ɣef tẓallit-ines, tbedd ɣef Remḍan, txeddem lxir, yeɛni meddina, d tadeyyanit, mbeɛd ur tezmir ara ad tuẓum Remḍan aneggaru, tehlek. Tamezwarut, win ur yezmiren ad yuẓum, ur yettuẓum ara. Ur yettuẓam ara amdan fell-as. Fiɣ Rebbi yenna-d, ma yella ur tezmireḍ ara, ur ttuẓam ara. Akka i d-yenna Rebbi subḥanu. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ma yella yezmer ad iɛawed, ad iɛawed. Ma ur yezmir ara, Rebbi ur t-yettkellif ara. Acu yexdem wagi? Ad yefk lfidya. Yeɛni ad yessufeɣ azal n yiwen n wučči yal ass ur t-yuẓam ara. Ma yella 30 yum, 30, yeɛni bučči ay yessufeɣ lqedr, akka lqedr n 10000, ma aṭas, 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 i wass, ma aṭas, 10000, kul ass, 10000, ad d-aɣli waḥed 300000, akkagi, amdan yefka ddin-ines. Ama nuẓam ɣef yiwen, netta, Rebbi ur t-ikellef ara, ur yezmir ara, yehlek, wagi, yeɛni, ur ntuẓam ara fell-as. Ma yella tuẓam-it tura, ncallah Rebbi ad t-iǧɛel fi mizan lḥasanat, ama i win i t-yuẓamen, ama i yemma-s. Ma nettat d lfidya, ad tefk weltma-tneɣ i ɣ-d-isawlen, Zeǧǧiga. Akka i d-nusa ɣer taggara n tedwilt n wass-agi n lǧumuɛa, d ddeɛwat lxir kan i yelhan, tamezwarut ad neẓẓal ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg wass n lǧumuɛa, ad nḍer Rebbi, ncallah, ad nsuter s Rebbi subḥanu, wakken ad d-iṣubb lxir-ines i tmurt-nneɣ, ncallah, ad tt-yawi ila bir laman, ad d-iceggeɛ Rebbi, ncallah, irgazen, yeɛni, ibedden fell-as, ad isruḥ Rebbi, ncallah, ccwal, lfitna, ayen akk n dir, ncallah, imcumen, timcumin, ɣef tmurt-nneɣ tamezwarut, wigad yetṛebbaṣun biha cceṛ. Nekkni daymen ilaq ad nedɛu medden i wakken ad bɣun lxir i tmurt, ad bɣun lxir i yimdanen, i ccuhada, i iruḥen, i iḍḥan ɣef tmurt-nneɣ, ncallah. Tis tnayen, ad nedɛu Rebbi s ccifa lɛejlan i widak ihelken, imuḍan, widak yellan, yeɛni, di sbiṭarat, deg yexxamen, u ad sen-d-iṣubb Rebbi, ncallah, ṣṣber ameqqran, i wakken ad ten-iṣebber, ad izmiren i waṭṭan anda llan. Wis tlata, ad nedɛu Rebbi subḥanu widak immuten i ɣ-yeǧǧan, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah, bi ṛeḥmatihi lwasiɛa, ad sen-d-ifk Rebbi ṣṣber i yexxamen-nsen, u nutni, ncallah, iɣsan-nsen d iɣsan n ṛṛeḥma n Rebbi subḥanu. Ad d-ifk Rebbi, ncallah, kadalik lɣit i tmurt-nneɣ, ad d-ifk, ncallah, lehna deg yexxamen, tagmat gar watmaten, gar tisetmatin, u ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d inigan n lxir, ncallah ad d-ifk Rebbi lxir ur neṭṭixir, u ad d-ifk Rebbi, ncallah, ayen irkelli yelhan, u ad isebɛed ccurur, ccayaṭin, lmucɛawidin, yakk lɛibad n merra n dir, ad ten-isebɛed Rebbi ɣef lmumnin, ncallah. Amin, amin, ya Rebbi lɛalamin. Tizi Valois, 93.0. Larebɛa n At Yiraten, 97.2. Tigzirt, 95.6. Azeffun, 99.1. Buɣni, 96.8. Tsellem-aɣ-d i Radyu Tizi Uzzu, anzal am yiḍ ɣef lemwaji FM. Tekkrem ṣṣbeḥ, ad tt-id-tafem. Ad teffɣem ar lxedma, ad teddu yid-wen. Tameddit, tettraǧu-ken. Ad d-tennejmaɛem, ad tuɣal yid-wen. Ɣer yiḍ, ad ken-tezzuzen. Ar azekka nida. Radyu n Tizi, anda teddam ad tili. Radyu n Tizi Uzzu, d aɣmis n ttnaṣfa uzal. Ɣer tazwara n uɣmis ad nebdu s yizwal. Ɛawed n tmuɣli di ṛṛay n twakksa n lqanun 4951 n usefti n tkubbaniyin tiberraniyin n useǧhed n tdamsa n tmurt-nneɣ ur tettaweḍ ara ccedda ɣer irṭalen si lbankat tigraɣlanin, tamuɣli n imusawen n tdamsa deg wayen yeddan di lqanun n tedrimt 2020. 3632 iktar n leɣwabi yerɣan anebdu-yagi-ni, u ma drus 75000 n ttjur deg wahil uɣram n lexsara di tzeɣwa n lwilaya i d-nnan imḍebbren n leɣwabi deg usmekti n wass aɣelnaw n ttejra. Ala 1% leḥsab n wid i yettṣeddiqen idammen-nsen ɣef 20000 n yimdanen i ijerred le centre n twakksa idammen, le CTS, aɣbel meqqren uqabel lexṣaṣ idammen di sbiṭarat. U lwelha deg uɣmis ɣef waya deg usmekti n wass aɣelnaw n wid yettmuddun idammen-nsen neɣ les donneurs de sang. 23 imziknin i yettekkan di tmeɣra n tamemt i d-thegga ṣṣbeḥ-agi tidukla tajaddit di taddart tajdiwt di Mɛatqa. Azul merra fell-awen ɣer ttfaṣil n uɣmis, wa ad nebdu s uḥric-agi n tdamsa. Useǧhed n tdamsa n tmurt-nneɣ ttwafɣa si ccedda, ilaq ad yili uɛawed n tmuɣli di ṛṛay n twakksa n lqanun 4951, yeɛnan